maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Maceda, live na sa Desipe. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man partikan mundo. Welcome po sa inong programa ng hapot sa DCGB Radio. Depong personalan kita po tagahapot lang mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan, mga tugang ang mga isyu malinawan na sensarong problema masolusyonan. Sa Diocese kan Legazpi, igwa kita kidakulang aktibidad mga tugang sa maabot na Lunes. Igwa kitang madakulang aktibidad mga tugang sa maabot na Lunes. Ini pan opening of the celebratory phase of the Diocesan Diamond Jubilee. Ano? And then, ang sa tuyang simbahan, may pangapudan mga tugang na sa Domingo, magsulog kita ki white shirt, no? May pangapudan na magsulog kita ki white shirt. Ano mga tugang ang mga nakalinya nga ding aktibidades kay ni? Kakauronon ta daw mga tugang sa tuya na namumutan na obispo kan Diocese kan Legazpi. Si Bishop Bong Bailon, mga tugang para madangugta ang istorya may kinaraman po digdi sa opening kang celebratory phase of the Diocesan Diamond Jubilee nagigibon tabi sa Monday. And then ito pong pangapudan kan sa tuyang mga bishops na sa Sunday magsulog po kita ki white shirt, no? Kaya inapudan ko tabi mga tugang si Bishop Bong Bailon para po digdi. Bishop, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Maray
naaga mo po, Sir Henry, asin sa gabos sa mga naging hinanyog sa DCGB. Opo. Morning po. Yeah, good morning po, Bishop. Inutong ko na po ini na activity ta sa maabot na Domingo mo na. Itong, nailing ko kaya so press state, so letter nindo, tapos itong so sa CBCP na requesting us, kitang Catholic faithfuls, na magsulog po nin white shirt sa Domingo tabi, Bishop Bong. Pwede po paki-expound kayo sa listeners, ta? Iyo po. Yun ang sagabot po sa Lunes, sa June 29. Aram ta naman siguro po na inian aldaw na namon da kita bilang lokal na simbahan. Opo. O Diyos pinangaki hali sa Cáceres na ginibong archdiocese kita man asin ang Sorsogon naging separate dioceses. So sa June 20 po igo kita ning dakulang selebrasyon sa hapon alas 4:30 pupunan ini sa pagbukas kay ning Jubilee Door. Tarong symbol ini ning pagbukas niya to kan sa tong mga buhay, kan sa tong komunidad, kan sa tong simbahan sa biyaya na itinataw nin mahal na Diyos sa to asin biyayang itinaw na sa to sa laog kining 75 taon. Kaya iyon po yung symbolic gesture kating opening of the Jubilee Door. Asin mamit kita alas 5, alas 5:30 depende sa kung anong laba kining introductory ko yan. Right na ini kan opening. Tapos may misa pagkatapos kan misa, siyempre may reception. Opo. And yan po. So yun yung major activity sa Lunes na hapon na mapon alas 4:30. Opo. Yeah, Bishop, arin po ini na Jubilee Door na magkakaigwa kita ki celebration po sa maabot na Lunes. Saan po yan makukuha para sa kalam kan listeners, ta? Pertahan Puerta Mayor kan sa tong katedral, iyo man lang po ang gigibuntang Jubilee Door. Ayo. Diyan man natural na naglalaog sa simbahan. As in, ang katedral, iyo ang pigaapod na Mother Church kan Opo. diocese. Opo. Kaya diyan po ang pertahan kayan diyan sa inutan bako sa gilid. Kaya Yeah. sa pagbukas po kayan, dining tao sa laog, dining tao ngabos kita sa luwas. Na siyempre alaog mo na kita sa biyaya kan kagurang nanday taman pipresyo mo na nakalaog na kita kaya nga Opo. yan ang symbolic pag-opening. Opo. Yeah, so, with that po, celebration, Bishop, after kayan, may mga series of activities ba? Anong magiging participation kan mga lay people sa tuya pong diocese? actually po, ito po kita ning mga Jubilee celebration sa manlain-lain ng mga komisyon. Ang offhand po, ko po aram ko nga rin ang mga komisyon. Sa aram ko ang basic ecclesial communities, nagselebrar na kan Jubilee, Opo. family and life. So, igwa ko po nin mga may siyang baga po kitang komisyon mo niyan. Yeah. Youth, temporality, social concerns, kuya nini. So, may igwa ning mga Jubilee celebrations man po yun, sa loob kayo ning mga maabot na bulan. Pero ang pinaka-highlight, Girara, yan, ikaduang highlight po kayo sa Oktubre 28. Yan po. Ipapaliwanag ko po yan. Opo. Actually, sa October, ang rason ko kaya itong mabalik na naman kita sa 1951, October 20, pigordinan digdi sa Legazpi, dyan sa katedral, ang inot niya itong obispo, itong Dipuntong Flaviano Ariola, ang pinakainot na obispo, kan diocese. Duman po siya inordinan kan October 20, 1951. As in, install siya as our first bishop. So, gigirom dumuntaman po yan sa October. Ngunyan, ang nangyari po, siyempre, gusto tang mag-imbitar nin mga mahalagang personahe sa tuyang simbahan. Inimbitaran mi si Cardinal Tagle. Dahil po siya, nagsabi siya tulos kay ito, kaninot kaming nag-imbitar, na dahil siya pwede nga, dahil nasa Vatican siya, kadakol siya nga, dahil sa Monday, siya makapromesa. Yeah. Pero kan Disyembre, kan naghilingan kami sa Tagaytay, duman po sa seminaryo kung saan siya nagtukdo, asin kung saan man ako adal, sa tahanan ng mabuting pastor, nasabi niya ako na may posibilidad na Giraray, na tiba makadigdi siya. Depende na kung igwaning aktibidad na mang-abot na harani sa October na yan. At kaya po, lipot na pag-istorya, ang Macau, masilibrar ning 450 years bitang simbahan. Inimbitaran si Cardinal Tagle sa October 30. Ayun. Ipinaabot sa samo na kung mo yang ngayon nindo, i-adjust ngayon nindo ang aldaw na bako man harayo na maray October 20 bagan original date. Iyo po.
siya October 30, may 10 aldaw. Sabi ninda sa ko, so sekretarya niyang madre, di ba niya kung gusto nitong isibog-sibog o irani-rani sa Ayun. October 30 ang celebration. So nagsabi kami, maski ano po nga kung aldaw, basta si Cardinal Tagle ang maimbitaran ta. Ay, very good. Nangyari, October 28 po, madigdi si Cardinal Tagle. Aha. Kunya nga ni, ano ko na yan, ininotan ko na, I wanted ko na to announce this officially Yeah. sa Lunes, pero yun na yan, nakabutas ito ko yan. Cutting out of the bag. So, nakula po presyo niya na maligay si Cardinal sa October 28. That's the second highlight ako sa tuyang Jubilee celebration, which is actually, naka-schedule na yan. Kaya alam, I see. October 28, so original na date, sinibog na to date Cardinal Tagle. I So, see. mga detalye po kay i-anunsyo mi na lang as Opo. to this. So tama po, yan. Bishop, instead po na October 20, 28 na. Gibuhon ta na lang. Yep. With 28 na Cardinal Tagle. Oo. Oo. Okay. Ang pakamundag po kan sa tuyang diocese, tabi, Bishop, sa Monday o sa October 20, kan October 20 po? Sa Monday po, June 29. Sa Monday, Yun po yan, oo. daw na dideklarang separado kita sa Cáceres. Nangat Cáceres as Archdiocese, Opo. Itaman, Budanfort po naging two separate dioceses. Kaya nga, sa Lunes, ang Sorsogon, pagkaaga, Oo. may celebration na duman. Iya. Pero during those days... Pagkahapon, Opo. sa Nagaman, may celebration man ang Cáceres. Wow. Sa Prex. Wow, Kaya, oho. sabay ka pagkahapon na Naga, Budaan, Legazpi, pero ang Sorsogon, aga, si Nuncio, at itong apostolic Nuncio, iyon ang main celebrant sa Lunes na aga, Opo. duman sa Sorsogon. I Kaya see. yan ang pagkamundag, yun ang pagkamundag kan sa tuyang mga dioceses. Yeah. Pero tama Bishop ang nabasa ko na kan kita naging diocese, tabi, kasabay ta na parte kang diocese tang Katanduanes kang panahon na ito? Totoo po yan. Ang ko yan. Ang Sorsogon, kasabayan Masbate. Opo. Sa Cáceres man, kasabayan Daet, Camarines Norte. Kaya nga, Ayun. tulong ito. So, Archdiocese Cáceres, na kaibaan Camarines Norte, Diocese of Sorsogon, kaibaan Masbate, Diocese of Licati, kaibaan Catanduanes. Ngunyan kan, ang pagburulag kay kapito na kitang dioceses mo yan, Opo. kaibanan Diocese kan Cáceres, 1968, buminulang isiniblagan Masbate, namundagan masunod 1974 namundag man ang Iraq. Ikinuwi man siya sa to. Hindi naghat the same year binulag man ang Daet, naging independent Daet Cáceres baya from Cáceres. Opo. Lately, in 91 nagarupido kung di ako nasa sala, ang Sipmanan I see. siniblag pa Archdiocese of Cáceres. Kaya pito kitang dioceses mo yan digdi. Sa rong Archdiocese, anom na suffragan diocese. Yan ang technical term na dioceses under the, bako man talagang sa irarom, kundi sa coordinated by the Archdiocese of Cáceres. I see. Okay. Okay. So, with that po, Bishop, sa Monday, dako lang celebration, 4:30 p.m. ang sa tuyang misa sa Cathedral, yan sa St. Gregory. Then, kami, sigurado po, mayaw kami, makover kami sa tuyang Radyo Buda sa ano yan, sa social media ta. Oo. Yeah, opo. And then, ano po ang kwan? May mga bisita po kita sa Monday, Bishop, na ibang mga hali sa luwas kan sa tuyang diocese? Actually po, ang ginimitaran ko lang yan, ining ko yan, mga obispo kan Kabikulan. Although aram ko na, sigurado ako si Archbishop Rex, dahil makakatinder tayo man ang panahon, oras mismo kan celebration na sa Cáceres. Pero si Bishop Louis Oxiano Candirat, nagsabing ma-attender. Ito, si Bishop Herman Absede Kandaet, nagsabi na ipapadara niya ang sa iyang Vicar General, taigwa man siyang kapiestahan sa aldaw na yan, sa sarong parokya, sa Daet, kaya di siya maka-attender. Si Monsignor Taluya, ang administrator mo niyang kan Masbate, ma-attender man. Iya. So, anday ko lang sigurado kung si Bishop Alan Diadogo kan Sorsogon, libre na siya pagkahapon, tibad mag-attender, kasi hindi pa nadadan mo hali ki Bishop Rojas, ano bispo kan Libmanan, kung ikaw man siya ng pan na mag-attender. Yeah, Si Bishop
Hindi ko po sigurado itong obispo kan ko yung pagadian na tagadait, kabali sa mo yung chat group, nag-aram niya ini, pero hindi ko po sigurado kung makaka-attender siya, nasa pagadian nga ni siya, nasa Mindanao, pero aram niya po, si Bishop Hausian man, Bicolanong obispo, nasa Abra, garong day mapwede. So, pero, sa October 28, maimbitar po kita kang gabos na obispo, asin sa mga kulang mga kuya personalities na may kahulugan sa itong tiban. Sa October 28, that's the bigger na gigibuta. Pati ang nunsyo, siguradong iimbitar. Yan, okay. Madakulang celebration ini. So with that po, Bishop, sa Domingo, may nabasa akong letter from you sa tuyang kwan na nag-request na magsulog ki mga white shirts kita sa pagsimba. Pwede po paki-explain sa listeners sa tabi data kay po dapat gibuhon ta po ini. Go ahead please. Ang pinaka-base po kayo ni, nadagog na po ninyo siguro ang trillion peso march. Yeah. Na kay pa several na times pa, duman sa Manila, nagtitiripon ining mga kuyan, cause-oriented groups, kaibanan ng simbahan, na nagtitipon, nagpapahayag ani po kan sa itong kamautan, inot sa ngaran kan hustisya, kan katanusan, sa transparency, as in accountability, kan sa itong mga namamayo sa banwaan, na sa yan, iwan ni nakadakol na kitang na ipahayag na mga corruption, itong mga tao na may accountability dapat dahil nga ni kaning mga maraot na nangyari sa buhay ta na kuya na nga ni, nagigira na nga ni, para lang etc. So, padagos po na pigigibo ini kan simbahan asin mga cause-oriented group na ipahayag sa mga namamayuta ang sinsirong paghinguan na mabago ang sa tuyang sitwasyon. Nagpapara-iriwal sa Senado, dahil maning pinapadumanan, puro itong power struggle, power kuyan, grab, arrogant, ining manungod sa nga rin kinis, itong sa complaint kay Vice President ko sa impeachment niya. Itong mga nagsasabing mga Marines na nagsasabi ko, katakol na istorya, pero darong day maning padudumanan. Pero di Pinos, sasabihin na ako ang tama na igwan yung mga pagpapato. Halimbawa, ini pigihingo manigibo ni Secretary Dizon, nangaling ini mga proyekto, totoo yan, igwa maning pagbabago. Kaya lang, mas nagmamaut kita na talagang tunay na remedyohan na kawaling solusyon, ining pagtios na nangyayari o pagpapaasan kan sa itong katauhan, kunya na panahon. Eh, yun po yan patawagan kay ining trillion peso march. Ngunyan, kaimang kita makaka-attender duman sa Manila, sa Aldaw na maabot sa Domingo, yun yan sabi mi, as in, ini po, nahiling kong ginibuman kan Cebu, na sabi, magsulot ng puti, tangaling ipahilig sa itong pakisumaro, digdi sa intensyon niya, ginigibo duman kay ini trillion peso march. So, yun po just joining them in a symbolic manner, sa paagi kaning puti. Ang puti, siyempre, manungod sa kalinigan, katanusan, honesty, transparency, accountability, matanot, malinig, ang puso, ang kalag, asinan sa tong gibo, bakulang po sa estado, bakulang sa gobyerno, sa simbahan, sa komunidad, sa tong mga harong, iyo po ini ang gustong sabihin kaining pagsulutanin puti sa Domingo. Asin ini, particularmente, gigibunta sa pagsimbata, sa tong pagsimba, if we could all wear white, and then that would be something truly very meaningful, ay papahiling tayo sa tuyang simbahan sa bilog na banwan, nakikisumaro kita dito sa trillion peso march. Ayon, opo. Bishop, na-mention mo po sa impeachment ni VP Sara Duterte, mapon siya sa July 6. Ano pang mensahe nindo sa mga sa tuya ng mga lay people, may kinaraman sa treatment, may kinaraman sa siring na bagay? Okay. Maraming po tabi, Elvit, na-mention mo yan. Ino taga gusto paliwanag man, na ining trillion peso march na ini, asin ano man na kaya, tigre-respeto niya to, ang magiging proseso na dapat sunodon, susog sa satong konstitusyon. Dahil, baan madeklara ng ano man na judgment about this impeachment process because the church has no right, is not knowledgeable about the process because bako siyang estado, bako siyang gobyerno. Kung ini man trillion peso march is being done in the name of kuyan, iningong sa sitwasyon ini, it is not because we are making a judgment na guilty si Sara, si Vice President, o ba kung guilty, that's not our point. Our point is to search for justice,
And iyan, gusto minamautan na ang yung proseso maging tama. Dahil doktoran, dahil kuturan, dahil ang kuyanon, ang manipularon, ang naigwaning grupo na mababenepisyaran, kundi kung ano ang hinahagad kan hustisya, kung ano ang nahihiling na prueba kan mga dokumentong ilalahat, ipapahiling, respeto niya. Susog sa konstitusyon, desisyonan, asin sentensyan, kung ano man yan. Pero ang simbahan, dahil makakataram, guilty ini si Vice President. Ini pa kung guilty, pakukuyanan sa itong punto. Atin gusto kong klarohon yan. Opo. Lampas na dyan, si Vice President Sara man yan, o si President Bongbong Marcos man yan, o kung sisay man na senador, o sisay man na taong i-impeach dyan, dahil nin kakayahanan simbahan, magsintensya, ninulitan simbahan, pakong gobyerno, pakong huwes, pakong senador. Iba ning prosesong rinirespeto. Kaya lang, ang sabi kang simbahan, kung ano man na desisyon, nakabase dapat yan sa hustisya, sa tamang batas, asin sa ngaran, kan karahayan, kan kagabsan, dako lang sa pagbenepisyo ni nagkakapira. Urog na kung ang nagkakapirang ini, makapangyarihan ay asin may impluensya sa pagmanipular kan mga desisyon na ini na mangyayari. So, iyo po yan ang hinahagad. Transparency and accountability. Honesty in government. But it is not only in government that on every level of life na buhay niya itong magparaturo lang duman sa itaas, samantalang corrupt man sa itong mga personal as in ordinary buhay. Bako po? Opo. Kung maturo kita sa iba, pero turon doon, sabi sa nga ni Pirme, tulong muro, ang nagtuturo ka balik sa to. Kung magkakita sa kapwa-tao. Ay, opo. Iyo po yan kahit na gusto kong ipaabot manungod kay ining sa impeachment ni Vice President. Sa publiko tabi Bishop, plano sa mga Katoliko, anong pwedeng advice tapong ito sa endata? Siguro pag nagpuon yan, maging mainit ang discussions on air, social media, etc. Ano pong advice hali po sa imo tabi Bishop na pwedeng makapakalma sa gabos? Okay, inot sa gabos po, kadakol ang magiging comments kami. Social media, mga vlogger, influencers, mga kung ano, mga manlain-lain na grupo yan, may GDS, may Guang Pabor, may Contras Concern yan. Okay, so inot na kwenta. Paglikayan ta, na mag-ibo kita ng mga conclusions base sa pagsasabi kan social media kung sisay lang dyan. Susunod yung proseso, susog sa nahihiling ta, na itong legal as in tama. Iyo po na-inot na po yan. Hindi kita mag-ibo ng mga conclusion, araw gani, pagkundinar, araw gani, ninulita, ko yan, bako man kita. Bako kitang huwes, bako kitang senador, bako kitang kunsisay pama na may diretso. Pero siyempre, taning kakayahan na magpahayag sa itong opinion. Sa imong pag-iling, ini, sa itong proseso, nalilingawan na dinada ng parting. Ibo kita ning kakayahan na mag-opinion. Pero, ang opinion lang. Bako yan po doon. Kaya hani po, sabi, bako yan opinion, bako siya. Pero bako. Opo. Okay. Bishop, plus na lang po. Sige po, Bishop. Go ahead, please. Iyan po ni inot na bayan ko sa maging masusi kita sa kung saan ang informasyon na nakukuha. Kung yaon lang kita duman sa komentaryo, kada ko lang mga nagko-comment dyan sa proseso, kung duman kita nagbabase, madali kitang ma-impluensya. Kaya dapat lampas kita dyan sa pagko-komentaryo niya. Dangugunta ko ng proseso. As in, kung ko kita ni kakaya, mag-research kita. Ano ang pagkatao kang constitution, etc. Yan inot. Ikadua po, pangadji, sa ini ang lampas ini sa kakayahan ng tao. Ikaw kita ning laway, ikaw kita ning batas na dapat sunodon na konstitusyon na sa tuyang dintiklarang iyang pinakapatugmadan kan sa tong buhay bilang mga Pilipino, pero ikaw ning lang kaw dyan. Asin yung nga ni po yan, so sa mga bisita ay pastoral letter ko, inian sa kong ang preamble ta, relying on the help of our God. Kaya, madarahon ta ini mga prosesong ini sa atubangan sa pamitisan kan mahal na Diyos pagpapibig. Makati kita na nga may tinaawaning ang responsibilidad na magdangog kay ining impeachment process na ini. Itong mga may pusong malinig, dahil nagiging bias sa anuman na political ko yan, ano nga rin gani, ang alienations or leanings, kundi itong tusog sa tama at inmarhay. Ang Diyos makakatabang kayo ni sa tutanganing linigon ang anuman na mga personal as in biases na
yaon dyan, pwedeng makakolor kaya din sa proseso ngayon. So, ipamibita, bakulang po kung itong mga nagpapadalaga, itong dadaan ko, kita gabos, pati na siguro President Sara, na maatubang kining impeachment na maging bukas siya sa ano man na ipinagbubuotan mahal na Diyos. So, pamibig po, ang ikaduang importanteng aspeto kayo ni. Opo. Yan. Opo. Okay. Siyempre, ipurpose sa tuya man nga ni, finally, katulong, ano man ang ipigay ni sa to. Kung an impeachment pa sa process of knowing anong accountability, ano na decision siya, kung araw kayo ni manungod sa funds, etc. Sa itong mga buhay, nagigibo man kita mga siring na desisyon, mga konklusyon, mga ano nga rin kayo na bagay na ginigibutan na kung minsan pa kung tama. So sa tuya man po, pailing kita na maging conscious man kita na iguaning konsekwensya sa itong mga ginigibo. Narutuman ko lang po ining istorya kayo ning mamundong istorya kayo ning Tacloban ko yan. Yeah. Ano nga rin president na so sabi naman kitang makukulong sabi kan aki. Kaya kitang kwen itong sense of responsibility na itinutukdo sa itong mga aki na mag-meet kita na ano man ipuntang sarong bagay iguaning konsekwensya yan. And I think we start with ourselves to know what is wrong, and when we do something right or wrong, may consequences. Yeah. As in, dapat at mapunta ang consequences na yan. That is what it means to be responsible. That is what it means to be truly free at human beings. So, yan lang po ang gusto kong ipapot. Opo. Bishop Plus na lang po, tanar mo duman ko, yaong ka naman sana po, takan Domingo, nagsimba kami ni Mrs. sa Huruan, duman sa Huruan, pagkatapos kan misa, may pinirmahan kami na agaro ang nahibabasa ko naman so request for pontifical erection kan shrine something. Please correct me if I'm wrong tabi sa nabasa ko naman. Nagpirma kami and parang we need more signatures for it tabi Bishop. Pwede po may share sa listeners tayo ninyo niyan? Ang kuya po kayo, ang pontifical coronation. Coronation. Opo. Go ahead please. Gusto tang mamigbidan itong ikutin ng dakulang pundra na ito tinataw to sa siya na ang sa iyong coronation igwang recognition naman sa Vatican. Ito yung napiga-apod typical coronation. Nag-research paano po kami, ang pag-unami kayo kan si Cardinal Sin, I think it was in 1975, came sa kinuronahan si ina, ang pag-unami kayo iyon na ito sa pontifical coronation. Okay. Na si Cardinal Sin ang kuyan. Pero ito pala, daiman nakaipaabot, daiman na sumitir sa Vatican. Kaya daiman ito naging official na pontifical coronation. Kaya ngunyan, sa maabot na ining durante kay ining sitras niya to sa Jubilee kuyan, diocese, saro man ini sa regalong itawta sa tuyang ina, asin sa tuyang man na simbahan na lokal, ining pagkoron kaya sa pontifical level na ini. As in, yun po yun sa mga bagay na sa itong gigibuhon, hopefully, and this will happen on October 28 when Cardinal Tagle is here and we will do the coronation sa Cathedral. Ayun, opo. Itong, how many signatures tabi Bishop do we need? Okay, dahil mang kinumber sa kumpira talaga? Dahil ko lang po siguradong marikumpira ang basta yung sa percentage siguro po kan population, kan simbahan, kan diocese is enough. And we are really doing this petition to coronation. Ipapadala po sa Vatican Bishop itong kuwan na ito, dokumentong ito, itong mga request na ito. I see. Opo. Bishop Bong, salamato na maraming mensahe po sa mga listeners tangon yan. Go ahead, tabi. Salamat, tabi, sa pag-oportunidad nining tinaw mo sa Kuya Henry at sa mga naghihinan nyo. Inot sa gabos po, sa Lunes, iba po kita ning Dakulao na selebrasyon na kung di man ka mo maka-attender, asin mas magayo kung maka-attender ka mo, ini ang pagselebrar niya to kan 75 taon bubuksan ta ang pirtahan kang katedral as a jubilee door in order to open the gift of the Holy Spirit in order to fill us more with His blessings. As in kita man po magiging mga instrumento kan payag na ni. Kaya po ining sa June 29 kapistahan na solemne ni San Pedro asin San Pablo ang mga prinsipe kan simbahan maselebrar po kita kaning Jubilee celebration. So, imbitado mi po kamo. As in, kung man, siyempre po, ang mga mass media, sa itong mga social media, ang DCTV, ang Radio Veritas, all the other mga radio outfits digdi sa diocese are going to monitor this. So, hindi pwede. Kung pwede po, digdi. As in, lugod, ining sarong taon pa po ini, kabangang taon pa ining sa itong pagselebrar kay ining Diamond Jubilee, lugod, pala gusto pong ipangadyi na
bako lang maging successful na itong kuyan, itong mga paplanuhon ta mangyari, kundi ini po magbunga sa atong mga buhay. Ang biyaya nin mahal na Dios dahil nagpupundo sa taon na 2026, kundi ini padagos na ibinububo niya, sagod lamang, sagod na kita, naglalakaw digdi, nagbabaklay, bilang simbahan na sinodal, inabot niya tanganing magmisyon sa ngaran kan sa iyang ebanghelyo. Bendisyonan po kita gabos kan mahal na Diyos Marinalda po sa Endo gabos. Opo. Salamaton po, Bishop Joel Balon. Salamat na maray. Alright. Mga tugang, iyan po ang sa tuyang ginagalangan na obispo kan sa tuyang diocese. May kinaraman po sa tulong punto na hinaputangon niya. Number 1, iyo po itong request sa Domingo na kita magsulog nin white shirt in support po naman sa trillion peso march, no? Pangapudan para sa transparency kan manangyaring ngunyan sa tuyang nasyon. Ikadua, mga tugang ining importantehon na maray para po sa tuyang diocese, parehong importante tabi na kita maselebrar kan sa tuyang Golden Jubilee year, no? Kung natandaan mo nun an history mga tugang sa tuyang diocese and sabay-sabay yan sa probinsya kan Sorsogon, kaya imbitado po kamo gabos sa Lunes yan alas 4:30 nin hapon, may misa po diyan sa Katedral ni San Gregorio Magno, and then itong request for signature campaign para po diyan sa Pontifical Coronation. Sala pa lang sa term kung nagamit ka sa bago. Kaya di ko lang nasiguro sa pinirman biduman sa huruan, mga tugang sa tiwi ka nagsimba kami kan Domingo. It is a Pontifical Coronation tabi kan sa tuya. Niina, mga tugang dipo sa satuyang diocese. So, suportahan ta po ini, mga tugang bilang mga Katoliko, ang sinabi ng lakdang tangani po na mas lalo. Sabi nga ni, manggiyahan kita, ninmaray kan mal na Diyos. Dahil mangki, ang gabustang concerns, ang gabustang bagay, iranita mga tugang sa mal na Diyos. Ako, I am a witness of that. Gabos kong diba? Mga prayers, etc., tinataonin mal na Diyos, mga tugang. Deta aram kung noarin, deta aram kung paano, etc. May mga manifestasyon na kita mga tugang pinagbabayaan nin mahal na Diyos. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Karen, may dagdag na report, mga tugang hali po dyan sa luwas. Saramon tadawaan mga dagdag na bareta, ngunya na pagkaaga. Mga tugang, may kinaraman po sitwasyon sa satuyang kapalibutan. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, Vito Henry. May makakaibanan kita ngunyan, si Engineer Karen B. Olaires, na pamayukan Provincial Human Settlement Office kan Kapitolyo. Sa kasusarong aldaw palang tabi, Vito Henry, nagkaigwanin meeting ang DPWH Region 5, asin ang gobyerno provincial kan Albay. Mapadapit na iyan sa pag-4-lane padining kansujan sa tinampungan niya na sa Morera. Tutuloy bagatab i-Henry, ifo-4-lane na yan. Ngunyan Henry, ang istorya, na pinagpaplano na ditong ifo-4-lane ini, ipinaapod ang Provincial Human Settlement, igwa pa lang talaga Henry, si mga madadalaga na residentes duman, pag sig-4-lane ito, ipaparelocate na ito, insigida kan gobyerno provincial. Ang gusto ta maaraman Henry, no aring posible mapuon ang pagparelocate sa ini, sa in-and-site na i-relocate ini kan gobyerno provincial kan Albay. Ang coordination kan probinsya sa relocation kan mga madadalaga na residentes. Engineer si Vitor Ricabi. Hello, Engineer. Engineer, maray na aga po. Yes, hi, Ma'am Tabi, Karen, Engineer. Yeah. Good morning, Tabi. Sining ma'am sapot ni Karen ka sa bago rin po mapuon asin sisay po ang i-relocate Tabi. Go ahead. Yes po. With regards po sa mapuon, ang advice po kaini during the meeting is dapat po immediately. So, talaga pong soonest time possible, iyan ang napag-ururunan. Alagad po, dahil yung mga apektadong residentes digdi, iyo ang tulos-tulos naman na pig-atindiran at na binisita. Sa ngunyan po, ang napag-ururunan ni Duman, kaiba sa mga kapitan, ang first step magigibuhon nila is magibot nilang endorsement sa LGU Ginobatan at Tiringon Samuya. And then magkakaigwa kita yung consultative meeting sa mga apektadong residente. Ang inot man pong tinaram Samuya, kang LGU Ginobatan, nag-initiate na sinda preliminary consultative meeting and positive man po sa mga feedback na nakuha duman po mga apektadong residente.
Opo. More or less tabi engineer, pira pong residente sining apektado? Sa nagkatulong barangay po, aabutin po yata mga 50 to 60 households po. Ayun, medyo dakula, ano? Opo, Opo. Ano po yun? Pag-relocate sila, engineer, tatawanan ta silang relocation site o ano po ang proseso na pwedeng maitabang kang provincial Opo. government? Yeah. Ang coordination po kami sa LGU Ginubatan dahil inot-inot, proper protocol man po kita dahil jurisdiction ini kang LGU Ginubatan. So, aram taman po sa inda kung igwas indang available na relocation site. So, another dyan po, since igwa man po sa Ginubatan, magayon po itoong informasyon. Alagad, tinawantang option ang sa tuyang ang mga residentes ta si PGA igwa man dyan na relocation site sa Ginubatan which is located sa Bubulusan. Okay. So, best interest po kan sa tuyang mga residentes kung saan po papiliun ta sinda sa inang preference ninda. So, sa LGU Ginubatan, sa parting Mauraro, also sa Bubulusan man po kang PGA, so parehas po available. I see. Okay. So at least pero mapatindog kan harong Madam Sisay. Iyan pa po ang data na ano ngunyan. Kasi ngunyan po, ang available pa sa nasa PGA is daga. So outright, pwede na po agad sinda na makalipat kung gugustuhon po. Siguro, maagad man kitang pondo sa ibatang mga tugang na ahensya kung may ma-provide sa indang paharong. Pero yun po, baga ang pigtataram na dapat nakasabayan sa pondo ang kada ahensya. I see. Okay. So, kung ang sa bagay, saka na po mahanap kayo. Para ano po ini engineer? Asap po ini na dapat gibuon tulos? Iyo po ito sa VP Henry ang napag-ururunan na dapat mapuna na agad-agad siya kasi nga ni sa necessity na ito ang expansion dahil nagkakaigwa ng bottleneck duman. Oo. Pag nagbaba na sindang parte sa may bukas area, hali duman sa 4 lanes baga. Yeah. So, nagdi-decongest in the leading part, lalo pang eskwelahan ini, Buda, pasiring po baga sa may tulay, intersection ito, pasiring sa sentrong Ginubatan, sa may diversion. So, yun po ang duman na ali sa 4 lanes, biglang ma-decongest. Maduwa, correct. Oo. Magiging duwa na lang. Duman po nagkakaigwa naman na traffic niya. Bata, hindi po baga ang main thoroughfare kang mga vehikulo ali sa Manila, pasiring pa sa Opo. So, importante hon po sa VP. Opo. Di po siya engineer kikuan, gari. Tama ba? Na gari, tama ba? Sorry, ano ko araman term may bayad, babayadan sila sa paghali sa lugar o itong harong na sendang nakuha o tinamaan ka. Siyempre, didemolish yan. May bayad, may makukuha ba po sila? Kaya lang po kasi, identified po kaya asinda VP Henry na mga informal settlers. Ayo. So, kumbaga, bako po sa titled property, according man po duman sa mga kapitan. Kaya, so, kumbaga, kampig explain nga ito sa inda na kaipuhan sindang i-relocate, di man po daasin itong nagporontra dahil araman ito ang estado. Okay. Sa bagay, ano ini kung bako man sa title talaga, masurte nga din sinda may offer na lilipatan na lugar, di ba? Matatawan po sinda, yes. Magiging secure na, kumbaga, magiging permanent na mismo ninda, dahil natin dapat pahalion every now and then. Yeah. Okay. Yes, Sige po, engineer. Dahil pa man ini kay Alda ko pero gari asap inita. Siyempre, sutin ang pukay puhan, di ba? Matrabaho. Opo. Okay. Sige po, engineer. Salamat na maray tabi. Ingat po ka mo mabuhay. Hello? Opo. Yeah. Engineer? Sabi ka po, pasensya na po, Tol. Yeah, okay lang po. I'm done na po, engineer. Salamat na maray tabi sa oras mo sa DCGB. Iningat po ka mo. Mabuhay po. Okay, thank you po. Thank you. Okay. Yan na, Henry, malinaw. Kasi bago nag-ugay kami ni engineer, ASAP data talaga ini Henry. Dahil man makakapoon sa DPWH Division 10-2, natatadaan na sa ng pag-toilet, kung di ma-relocate, yung mga nasa 50 to 60 households, na na-relocate duman Henry. Kaya talagang tututukan taman ini, na istorya na ini, lalo't sinabi na ASAP ini Henry. Paano ang pag-istorya ini? Tututukan pang istorya ini, kanan ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas.
sa Kapitolyo Provincial kan Albay. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, mga tugang nasa linyaman si Jimmy na salita duwang klase daw nin illegal na aktibidad sa kadagatan ang padagos na pigigibo kan mga illegal na parasira. Aramon tanaw po kano yan sa report ni Jimmy na salita. Jim, good morning Jim, buhian mo. Yes, salamat BP Maraynaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, duwa ang classic and illegal na sistema nin illegal fishing sa satuyang mga kadagatan sigon kay BIFA Regional Director Ariel Pio Quinto. Primero, iyo ang territorial jurisdiction, sinanin ikadua, iyo ang methods of fishing. Ipinaliwanag ni RD Pio Quinto sa DCGB News ang territorial ang mga 3-tonner na mga lunadan na mga parasira dapat ang ruta kan operasyon kan mga ini nasa luwas kan 15 kilometer na distansya na pinagdesignar kan BIFAR sa gilid kan kadagatan. Dahil na sinda pwede maglaog sa laog kan territorial water kan lambang mga munisipyo, imbes sa luwas sinda kan 15 kilometros sa apira sa an mga illegal na ini nin teritoryo kausa ininin iriwal ta BBP entry kan mga darakulang parasira asin mga parasirang saradit sa pagsabing an laog kan 15 kilometros na distansya dapat sa mga saradit na mga parasira an yaraon digdi. Mantang itong sa mga darakula na 3-tonner sa luwas na sindakan 15 kilometros. Yeah. Ini ang realidad kan mga illegal na aktibidad sa kadagatan kung saan mga waiso ng maray ang mga parasirang initabi BP. Halimbawa, igwanin na operasyon ang mga task force na madadakop na sinda sa na nasa laog ang 15 kilometros na distansya. Ang gigibo kay nitabi BP aram na ninda sa distansyang 15 kilometros, minaluwasan na sinda duman, pauli na duman sa kung saan sinda nagharali. Ngunyan, dahil mo naman mabukod, pag uli ninda, andi nakupa na nindang sira sa illegal na paagi o illegal na paglaog ng teritoryo. Pag uli ninda, kung saan ninda ito ibabagsak, ang paghuna, legal ang proseso kay ito, kundi illegal palan. So ngunyan, ang pandua, na violasyon, iyo ang methods na pigapod. Methods. Gustong sabihin, sa mga nagagamit din pangulong, holbot, gabos ini manungod sa fishnet tabi BP, asin pagdinamita, basado kay RD Ariel Pio Quinto, ang maraot kay ni, ang ibang parasira, kombinasyon ang sistema kan illegal na aktibidad sa tahaw kan kadagatan, kapwa binalgar na ang territorial jurisdiction, asin an methods na sistema nin pagsisira, kung kaya ang lambang LGU na igwanin mga coastal barangays kaipuhan mapagmangno sa pagsabing pag nakabwilo ang siring na gawi kan mga parasira ubos kita ka ni apektado sa mga huring aldaw kung ma-overfishing ang satuyang mga kadagatan. Dapat pakusugon ang mga task force asin pagbuhay kan bantay dagat para maprotehiran asin mapreserbar ang mga rekursos arog kan mga sira tabi BP. At yan sa pantulong aldaw kan First Fisheries Professional Summit na ongoing sa ngunyan digdi sa compound kan Apaw sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan Kamalig. Saro ini sa i-discuss ni RD Pio Quinto sa ultimo dia kanasabing summit. Ayun. Okay. Yan ta BBP ang sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa Aluas. Nagbalik na naman ang mga isyong yan, ano? Illegal fishing, ibawal na pagsisira.
Sige, ilog ko na muna si Paring Al bago kita mag-commercial break. Good morning, Paring Al. Anong latest dyan? Padagos, padayan mission man kan binilog na Paris mission team sa ibang parokya digdi sa Albay. Sa kasuguan iyan ni Bishop Joel Bong Bailon, asin pigadaptar na yan kan ibang parokya. Siring kan digdi sa Taysan sa parokya ni San Roque, ang Paris mission team o PMT, padagos ang paglilibot sa mga barangay, mga sityos na sakop kan parokya para iorganisar ang mga tao asin luway-luway na maturuan kapaginin pagsadyos. Lalo na ang mga youth na sa panahon ko niyan, iyo ang saro sa mga mayor na target kan simbahan. Apira pa yan kan mga pig-organisar na youth encounter. Asin iba pang aktibidad ninda, dakol pang mga paagi na simbahan para ma-encourage lalo na ang mga jóvenes na maging aktibo sa simbahan. Ang Paris Mission Team, dakulang tabang ini dahil nagtutunong sa paglibot asin pagpaliwanag sa mga residentes na tawan panahon ang pagsadyos na iyo ang pinaka-importante sa panahon ngunyan. Iyan papadaya ng informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa lawas. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, ubo, sipon at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Hindi lang Liver Aid, may silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-Liver Up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang hapot. Makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tecundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover
the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@padcore.ph. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa panginginot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon, namumutan iyong patron sa saim. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall.
Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pag-itiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man ang mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraming branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M. Yeah. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Tabi. At ano yan ha? Tabi sa ano yan? Ngunyan aldaw mga tugang on minuto ko na lang 7 minutos na lang bago po magabot ang alas 9 nin aga didi po sa satuyang programa mga tugang sa DCGB. Good afternoon po. Good afternoon. Good morning.
tabi sa satuya na mga kababayan na may mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa Indo. Okay? Sige po. So mga travelers ngunyan, maray na hapon maray na aga po diyan sa mga nakatutok tabi sa 106.9 WGB. Diyan po mga tugang sa saan nga na yan? Diyan katutok diyan sa WGB sa Tabaco City, 106.9. Thank you. All right. May public servicing tinaws ako si Dr. Rodi Ante, si Ninong Rodi Ante. May tinaws ako yung public service digdi. Please ngaya announce that Violeta Vit Ante, yan na, Los Baños, agumpo ni the late Jackie Los Baños. Ang saya pong bangka, yaon po nakapatente sa St. Peter's Chapel, Bugtong, Legazpi. Internet on Saturday, internment, nako, sorry po. Internment po, ang lubong, gigibon po sa Sabado, ngunyan pong aldaw, mga tugang pizza 27, sa aga na Sabado, Pizza 27 po dyan sa Bicol Memorial Park. Ulitin ko lang po ini, napangapudan po ni Ninong Rodi Ante. Sabi niya, please announce that Violeta Vit Ante Los Baños, agum po ni the late Jackie Los Baños, piparang po sa Indogabos na gadana ini, and saya pong remains yaon po dyan sa St. Peter Chapel sa Bugtong, Legazpi City. Ang lubong tabi gigibon sa Sabado, June 27, sa aga po dyan po gigibon sa Bicol Memorial Park. Dahil lang po sinabi si Ninong Rodi kung anong oras tabi ang lubong, no? Pero yan po sa iyang announcement na ipinaabot po digdi mga tugang sa DCGB. Okay. Sige, diyo po yan. Mga tugang ang satuya tabi na dapat masabutan ngunyan tabing aldaw. Okay, di sige. 4 minutos na lang, mga tugang 9:00 na. Medyo sunod-sunod ang linog, ano? Sa Venezuela, mga tugang may latest tabi, nadagog naman siguro nindo kasabago, naigwakid, imagine duwang magkasunod na linog, sarong minuto pa sana ang nakaagi, naglinog iraray. Venezuela yan, tabi. Ang Venezuela, gariyaw na sa Latin America, American continent, tabi. Ang Venezuela, dakol ang mga movement, ang paghiro, mga tugang kan mga kadagaan sa tuya tabi na palibot. Kaya mag-ingat po kita, dapat pinmi kitang handaan sa tuyang gobyerno. Mga tugang, dahil man po nagpapabaya, tapin may kita may mga training, igwa kita ki mga, igwa tabi kita ki mga concerns na dapat gibuhon. Pero, dapat pinipong aramta kung anong gigibuhon mga tugang pag may linog. Yan, okay? Kasubagong aga, may chat sa kuya so listeners ta dyan sa barangay Orosite. No? May pakiuron tabi sa Aleco na dyan sa Orosite, igwa po dyan mga tugang kiposte. Ang posting ini nakahuyaya tabi dyan sa Purok 3 Orosite, arani po sa multipurpose hall mga tugang kan barangay Orosite. In fact, mga tugang may tukod na suposte. Tinukuda na mga tugang suposte. Baka po di ko kaya si Ans na kukontak ki basta-basta pero pinawad ko na tabi ka Angel ini para tabi i-facilitate. Baka tabi Angel pwede mo ining i-post, no? Pictureanin do, i-post mo tabi. Ipangapudan ta sa Aleco, kauronon mo si Kapitan, kang Orosite, mga pudan tabi para digdita. Delikado ining posting inita. Tinukudan na sa mga tugang kibakal. Maringa, tabako butong ang tinukod. Ang itinukod po mga tugang bakal, huyaya na siya, hali sa nagkapirang harong mga tugang pasisiring sa tinampo. Ang concern ko lang didi, baka biglang bumagsak ini sa kakita ka ini mga tugang magbarasulan. Sa suposte sa taas na parte, igwa ki mga kontador.
Di ko aram kung paano pag-reading kay nila kontador na sa taas kang poste. Baka may teleskopyo ron na lade. Si teleskopyon mo. Paano ma-double check ang tagsadiri kan kontador kung tama ang paka-reading? Iya po. Now, piraning ko. Nagkalima mga tugang na mga kontador anya on tabi sa taas sa kabanganan na parte kang poste. Buda sa halos baba na parte kan poste, may tukod tabi mga tugang na bakal. Tubo. Tinukudan mga tugang kitubo. Inda ko na request na ini mga tugang sa Aleco. De ko aram kong na request na tabi sa Aleco. Kadaghagan sa kitabang sa mga kababayan ta dyan sa lugar na pwede nga tabi nindo kami matabangan na masalidahan da tabi ang poste. Masalidahan da tabi sa poste. Sa DZGB, kaiba si Henry. Baka pwedeng masalidahan ini tabi sa mas lalong madaling panahon. May follow-up report na si Karen kay ni. Karen, kami. Yes, Henry. Actually, ngunyan, paduman man ako tamang-tama sa Aleco. I-refer ko na lang initabi Henry na concern. And then, mga atya na alas 10 hapon sa programa mo, kung pwede, isa lang ta ini kung ano ang solusyon. Henry, okay, forward ko sa model lang i-forward ko sa messenger mo. Okay po. Ngani na mailing ini, buda. Delikado ini tabi Karen, may poste na. May poste, may tukod na. Di ka mo siyang tukod ka ini, nalugan na. Baka pwedeng may prioridad tabi kan Aleco. Iyo, Karen. Ayaw na dyan sa messenger mo. Tabi ang problema, tabi dyan sa sa poste sa Orosay. Ng DZGB may tinig na naririnig si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na ang hapot ni VP Henry. Hatid ay katotohanan at pag-asa, siya ay lalaking mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po alas 3 sa programa ang Pink Yun Mabibi. Salamat, goodbye, mabuhay. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa